Un felis mainta pa bo. Riba e djaluna aki, kuminsá bo dia ku e gran speransa, siguransa i konvikshon di ku Señor ta presente ku nos meimei di kualkier bataya ku nos ta enfrentando i òf ta bringando. Sa mi ruman, Ku bo hogar, bo famia kompletu i tur bo amistat, kontakto i oponentenan tambe lo disfrutá i gosa di Su presensia. Nos tema pa awe mainta ta titulá Nos Sosten. I e Palabra ta kurashá i eduká nos den e bida ku nos ta hibando aki di e siguiente forma, Maske mi pasa den e kloof di mas skur, Mi n'tin miedu di nada. Abo t'ei ku bo garoti i baston, ta nan ta mi amparo. Salmo bintitres, versíkulo kuater. E Salmo bintitres aki ta inisiá indikando ku Señor ta esun ku ta warda mi, duna mi trankilidat i pas. I di repente den e teksto di meditashon aki e tono a kambia. Kaminda ku Señor awor ta mi protekshon, mi guia den tribulashon i esun ku ta duna mi siguransa. Ku otro palabra, e salmo ta mustra nos e dos banda di e medaya di bida. I eseinan ta, primeramente, e kaminda di bondat, lus i ku tur kos ta okey, i di dos, e kaminda di maldat, skuridat i kaminda tin atversidat di bida. Sa ku nos tur, pues tur hende, Inevitablemente lo pasa i konosé e dos kamindanan aki. E propósito, pues, di e teksto di meditashon ta pa hiba nos na un fe madurá. Pasobra, Sa mi ruman, ku na momentu ku kosnan ta kana den gran forma, tur hende, sin eksepshon tur hende tin fe. Tur hende ta agradá i glorifiká Señor. Sí, glorifiká su nòmber santu den gran manera. Pero. Esei lo ta na momento ku situashon di bida bira hostil, kompliká i totalmente atverso? Mi fe awe ta independientemente di e situashon ku mi ta pasando aden? Ku otro palabra, mi fe i speransa ta keda den e promesanan di Dios meimei di situashon di inseguridat kaminda mi lógika no ta sostené mi fe? Papiando di lógika, sa awe mi ruman ku nos lógika Ta mustra nos e limitenan di bida, pasobra simplemente e ta traha ku nos sinku sentidonan, mira, tende, hole, purba i sinti. Pero realmente esaki no ta e problema. E problema real ta mas profundo. E ta ku nos no ta eduká nos lógika. Hè? Kon nos por eduká nos lógika? Lo bo puntra. Wèl, e Palabra ta mustra nos. Kon nos por hasié? Kòrda ku mi a bisa bo pa bo ta fuerte i balente. No tene miedu ni laga niun hende spanta bo, pasobra ami, Señor, bo Dios, lo ta ku bo unda ku bo bai. Josué unu, versíkulo nuebe. Akinan, Dios no a pidi Josué pa paga su lógika. Ku otro palabra, hasi su lógika inaktivo, sino pa eduk'é den e realidat ku Dios ta kuné. Asina Señor a laga registrá den Su Palabra un monton di situashonnan pa nos sa kon pa eduká nos lógika. Ku otro palabra, mi ruman, ta na momento ku nos tuma e Palabra di Dios komo nos guia, instrumento i fuente di konosementu, sabiduria i inteligensia, Netamente pa mi bida, nos lo ta altamente kapasitá pa medio di dje pa enfrentá kualkier situashon. Pasobra ta pa medio di e Palabra di Señor nos sa kon pa eduká nos lógika korektamente. Pa huntu ku fe, Nos yega na e konfiansa genuino den nos eterno Dios. Mi ruman, skucha bon kiko bo sirbidor ta bai bisa bo awor aki. Stòp di lesa Beibel komo si fuera ta un buki di novela bo ta lesa. Kuminsá studia e Palabra di Señor pa nos alkansá un fe madurá, ku ta konfia plenamente den e promesanan di dje, i asina tantu nos fe i nos lógika funshoná totalmente independiente di nos situashonnan, sea situashonnan bon òf situashonnan atverso. Nos orashon pa awe mainta ta, Señor, ki maravioso i poderoso Bo ta! Pero riba tur kos, ki amor tan insondabel Bo a i ta mustra nos awe dor di duna nos e fuente di tur sabiduria, konosementu i inteligensia, Bo Palabra skirbí, e Beibel. I e mesun palabra ei, komo fuente di konosementu, sabiduria i inteligensia, den e forma bibá, esta Kristu Hesus. I e chèri riba e bolo ta ku bo ta presentá nos awe bo spiritu santu, ku ta nos máksimo revelador, inspirador i iluminador di bo Palabra skirbí i bibá, pa nan keda adekuadamente i korektamente interpretá. Amèn i amèn. Kokolisú. Esei ta nifiká kompartí, komentá, like i supskirbí. Bendishon mi ruman. Esaki ta yega bo pa medio di bo kanal E Palabra Aktualisá.